Кӑҫал республикӑна федераци хыснинчи укҫапа халӑха турттаракан 68 транспорт килчӗ. Раҫҫей Федерацийӗн промышленность министрӗ Денис Мантуров иртнӗ эрнере Чӑваш Енре пулнӑ чухне шӑпах ҫӗртме уйӑхӗнче килнӗ ҫӗнӗ троллейбуссем мӗнле ҫӳренине тишкернӗччӗ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен мӑйракаллӑ транспорт хисепӗ тата пысӑкланма пултарать. Республикӑри троллейбус паркӗ Раҫҫей Федерацийӗн промышленность министерствипе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫленипе пуянланать. Чӑваш Ен транспорт министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ку уйӑх вӗҫӗнче миҫе троллейбус тата хӑҫан килесси паллӑ пулмалла. Халӗ вара вӗсене туянма укҫа-тенкӗ мӗн чухлӗ уйӑрасси пирки калаҫаҫҫӗ.